Diosninchikmi niwanchik uqarisqayki. Chaynatam ninchik Aleluya, aleluya. Diosnillanchik. Familianchiktama bendicinqa. Familianchiktama salvanqa. Hatarinchisaqmi urupa tukusqanta. Mana yachaqmi karqani. Llapa qarwaypa tukullasqanta. Uqarisaqmi wawallaykunata. Allpantapas allinyachisaqmi. Chaynatam ninchik Diosnillanchik. Chaynatam ninchik Diosnillanchik. Gloria a Dios, aleluya. Alaba Dios taytanchikta tukuy sunquwan. Yupaychay Diosninchikta. Payqa hatun Diosmi, kawsaq Diosmi. Payqa kuyapayakuq misericordiayuq Diosmi. Manam ñuqanchik hinachu, manam runa hinachu. Uyarisunki mañakusqaykita. Mañakusqaykita uyarinqa payqa, hinaspam obrata ruranqa. Mañakuy chaypi, familiaykipa, aylluykipa, wawaykipa, esposaykipa, esposoykipa mañakuy. Mañakuy chaypi, mañakuy. Taytallay, kay sunquyta ya taytay cambiay nispa. Kay sunquymi mana allin, millay, qanra kachkan. Manam agraduykipaq hinachu purichkani. Manam agraduykipaq hinachu ruwani imatapas, ni Diosninchikta kuyayki. Kay sunquymi kuyasunki, ni kay kuyayki Diosnini. Aleluya, aleluya, alabayki, adorayki. Yupaychaykim taytay almallayta quyki qamman, yupaychayllayta quyki qamman. Yupaychaykim taytay, yupaychaykim. Adoraykim taytay, munasqaykita ruway. Hatun Diosmi kanki, kuyakuq Diosmi kanki. Aleluya, aleluya, Cristo, kaypim kachkanki qamqa. Kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, yupaychaykikum, Señorllayku. Yupaychaykikum, Diosnillayku, kay mundo hanaq pacha unanchaq, chiqap Dios, kawsaq Dios. Adoraykim, adoraykim, Señor, kaypi kachkanki. Hapiway makiki makiykumanta, ama kachaykuwaykuchu. Saqrata wischuy, taytay, wischuy demoniota, wischuy mana allinta. Wischuy saqrata. Taytay muyuri, muyuri kay rato, muyuri tukawayku. Sunquykuta taytay tukawayku, rumi hinam kachkan. Mana kuyakuyniyuqmi kachkaniku, taytay, tukaykullawayku, necesitaykiku, presenciaykitam necesitaniku. Aleluya, aleluya. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Tayta Diosman graciasta qukuy turi ñañaykuna. Payqa kaypim kachkan. Esas mana achkachu kanchik, pero Diosninchikqa kaypim kachkan. Yupaychaptinchikqa Dios Taytanchikqa kaypim kachkan ñuqanchikwan. Gloria al Señor, aleluya. Chaynallataq kay ya devocional qallaykunqaña. Dios Taytanchikta alabasunchikña. Gloria al Señor. Aleluya. Chay kay Tayta Diospa palabranta apamuwasunchik. Turinchik Irineo. Gloria al Señor. Pay preparakunankama Dios Taytanchikta alabasunchik tukuy sunqunchikwan. Quizás wakin qipapi kachkanku puntaman pasaykamunmanku porque silla kachkan vacío. Gloria a Dios. Aleluya. Chaypi Dios Taytanchikta alabananchikpaq. Gloria a Dios. Tukuy sunqunchikwan turi ñañay alabasun. Diosqa munan sunqunchikta. Aleluya. Jesucristo. Dios Taytanchikqa kaypim kachkan. Pasay kayninta nispa Dios Taytata alabasunchik. Gloria hermanonchik, turinchik Irineo, lectura bíblicawan preparakunankama. Gloria al Señor. Aleluya. Pasay kayninta, taytay, pasay kayninta. Pasay kayninta, taytay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Pasay kayninta, taytay, pasay kayninta. Pasay kayninta, taytay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Pasay Kayninta, taytay, pasay kayninta. Pasay kayninta, taytay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Yupaychay llaqta, yupaychay Diosta, yupaychay llaqta, Tukuy sunquykiwan. Yupaychay llaqta, yupaychay Diosta. Yupaychay llaqta, tukuy sunquykiwan. Imaynam Pablo cadenawan watasqa, simin karqa libre, yupaychaq Diosta. Imaynam Pablo Cadenawan watasqa, simin karqa libre, yupaychay Diosta. Yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta. Yupaychay llaqta, yupaychay Diosta, yupaychay llaqta, tukuy sunquykiwan. Yupaychay llaqta, yupaychay Diosta, yupaychay llaqta, tukuy sunquykiwan. Imaynam Pablo cadenawan watasqa, simin karqa libre, yupaychaq Diosta. Imaynam Pablo cadenawan watasqa, simin karqa libre, yupaychaq Diosta. Yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta, yupaychay Diosta. Aleluya, gloria a Jesucristo. Amén, gloria al Señor, hermano. palabranman apawasunchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Taytanchikpa siminta ñawinchaykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Saludakuni hawamuqninchikkunatapas chaynataq llapallanchik wawqinchikkuna paninchikkunata. Amén. San Juan libro, Gloria al Señor. Juanpa qillqasqan libro 44 patachayninta qawaykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Kaynata nin Diosninchikpa simin 14 hatun patachaynin chaynataq pichqa uchuy rakiyninta. Amén. Gloria al Señor. Kaynata nin Diosninchikpa simin Dios Yayapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria al Señor. Tomasñataqmi nirqa, Señorlláy, manam yachanikuchu mayman risqaykitapas, chaynaqa imaynataq ñantaqa riqsiymanku nispa. Jesusñataqmi nirqa, ñuqam kani ñan chiqap kaqpas, chaynataq kawsay qukuqpas. Taytaymanqa manam pipas chayanmanchu mana ñuqantakamaqa. Gloria al Señor. Yapaykusunchik kay suqta kaqninta. Amén. Gloria al Señor. Jesusñataqmi nirqa, ñuqam kani ñan, chiqap kaqpas, chaynataq kawsay qukuqpas. Taytaymanqa manam pipas chayanmanchu mana ñuqantakamaqa. Gracias Taytallay, mayna hatunmi kanki chuya Dios. Qamyá munaychakuy Taytay kay tutapi. Gracias kachun qamman. Churiki Jesucristopa sutinpi Taytay mañakamuyki kay palabraykimanta, Señor. Gracias Taytallay. Amén. Ñawpaqman risunchik paninchik Paulinawan. Gloria a Dios, aleluya, Dios taytanchikpa palabran ima sumaqmi rimapayawanchik. Chaynallataq chay kusikuywan Dios taytanchikta alabasunchik tukuy sunqunchikmanta. Turinchik Eber Pallarco preparakamunqa himnowan, gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Qillqaykiqa Dios taytallay, milmantapa mas miskim nispa alabasunchik. Gloria al Señor. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miskim, Hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miskin, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqa, qillqaykiqa manamá, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miski, hawkayayta quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miski, hawkayayta quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa. pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios taytay lliwmi tukunqa. Gloria a Dios, aleluya. Kay pachapi quri qullqikunaqa lliwmi tukuqlla. Hanaq pachapi ñuqanchikpa wasinchik kachkan. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunki wawqikuna panikuna. Amén. Tiyaykuychik. Kunanja takisunchik Diosninchikman kay sumaq takikunawan kichaykusunchik himno 18. Kay himno sutichakun Llakisqa sunquyuq chimpamuy. Gloria a Dios. Alabado sea el Señor. Llakisqa sunquyuq chimpamuy, uyari Diospa nisqanta. Huchapa ñitisqan hamukun. Yachanki paypa nisqanta. Hamukuy, hamukuy, samaytan qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytan tarinki Jesuswan, Jesuswan. Ninapaq citasqam kachkanki, huchapi kasqaykirayku. Diosmanta wichusqam kachkanki, supaywan kasqaykirayku. Hamukuy, hamukuy, samaytan qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytan tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesuspa chaqchusqan yawarmi, mayanqa sunqullaykita. Wañuspa pampasqa kasqanmi, pampanqa huchallaykita. Hamukuy, hamukuy, samaytan qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytan tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuykuspa. Huchantin sunquyuq asuykuy, cruznita qhawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samaytan qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytan tarinki Jesuswan, Jesuswan. Gloria a Dios. Amén. Chay kusikuywan takisunchik kay himno 17. Kay himno sutichakun huchayuq hamukuy Jesusman. Gloria a Dios. Huchayuq hamukuy Jesusman. Wiñay kusitam tarinki. Hutqamuy, hutqamuy kikinman. Sumaq salvaqtam chaskinki. Hamukuy, hamukuy. Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy. Jesusmi salvallasunki. Huchawan intusqam kachkanki. Maskay almayki salvaqta. Kuyakuq Jesustam tarinki. Paymi qusunki kawsayta. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Huchaman kutiriq wawqillay, kaypim kallachkan taytayki. Paypunin kuyaywan Nisunki, chaskikusqayki hamuwan. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Huchaman kutiriq wawqillay, kaypim kallachkan taytayki. Paypunin kuyaywan nisunki. Chaskikusqaykim hamuwan. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Aleluya. Gloria a Dios. Diosninchikman kachun gloria. Wawqikuna panikuna, paninchik Paulina continuanja. Kay tutapi. Gloria a Dios, aleluya. Himno ima sumaqmi rimapayawanchik. Gloria a Jesús, chaynaqa turiykuna ñañaykuna sayarikuychik Tayta Diosta alabananchikpaq, hermananchik, ñañanchik Cecilia pasaykamunqa kurukunawan, gloria a Dios. Kunanpuni akllakuykuy, pim sirvinaykipaq ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy, pim sirvinaykipaq ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. tarinchik almanchik salvaqta, gloria a Jesús. Chaynallaqa, chaynallataq ñañanchik Cecilia continuaqa puntaman, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik ñañaykuna turikuna saminchawasunchik. Amén, gloria al Señor. Chaynallataq saludakuni llapallan uyarimuqkunatapas kay Facebook ninpi, gloria al Señor. Dios taytanchik yupaychaqmi hamuranchik ñañaykuna turikuna. Amén. Haykam Dios taytanchik yupaychaq hamuranchik. Gloria al Señor, aleluya. Porque payllam merecen tukuy alabanza, tukuy adoración. Gloria al Señor. Aleluya, paytaya yupaychasun sunqunchikmanta. Aleluya, gracias taytallay. Makikita altuman huqari ñañay turi, aleluya. Makikita altuman huqarispa ni Dios taytallay, gracias. Gracias, Señor, mana merecikta. Taytay, qam apamuwaranki kay wasikiman, qam yupaychanaypaq. Qam adoranaypaq, Señor, gracias. Yachachiway sapa punchaw, taytay, qampa munasqayki ruwanaypaq. Sapa punchaw, taytay, munasqaykita ruwanaypaq. Munani qanmantam, Señor, aleluya. Munani presenciaykita sunquypi kawsananta. Munani atiyniykita sunquypi kananta sapa punchaw, Señor. Mana chaywanqa manam ima ruwayta atiymanchu, Dios. Manam ima ruwayta atiymanchu, taytay. Hukmanyaruymanmi. Chiriyaruymanmi, taytay. Aychaypa munasqanmanmi imatapas ruwaruyman. Munani qanmantam, Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Señor, aleluya, bendito Dios. Yupaychasun Dios taytanchikta, gloria al Señor, aleluya. Hamuy kayninta, taytay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta, taytay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Taytallay, hamuy kayninta. Chuya Espíritu huntaykullaway. Chuya Espíritu huntaykullaway. Taytallay, huntaykullaway. Taytallay, huntaykullaway. Hamuy kayninta, taytay, hamuy kayninta. Hamuy kayninta. Gracias, Señor, gracias. Gloria al Señor, gracias, Dios. Aleluya, bendito el nombre de Jesús. Gracias, Señor. Amén, gloria al Señor. Ñañanchik Paulina, gloria a Dios, continúa. Gloria a Dios, aleluya. Chayna kaqllapi mañakusunchik Dios taytanchikta, Tayta Diospa palabran uyarikunapaq. Chay palabra sunqunchik ukuman yaykuspa paypa munasqanta ruwananchikpaq. Gloria al Señor. Makikita altumu qari mañakusunchik. Taytay rimapayaykuwaya palabraykiwan. Qamya parlariway taytay, imaynam kachkani qamqa riqsiwankim. Imayna wasikiman chayamusqayta qamqa qawawankim, yachankim pensamientuyta. Qawankim sunquyta, qawankim ruwasqayta, qawankim maypi kasqayta. Manam qanmantaqa pakasqaqa imatapas ruwaruymanchu, rimapayaykullaway. Ama hina kaspayki taytay, usay sirvuykita qampuni. Uyarisaqya palabraykita taytay, chay palabrayki sunquy ukuman yaykuchun. Amaya uyarispa pasaruqllaqa kachunchu taytay. Chay palabraykita rimapayariwayku llapaykuman. Ima necesitasqaykuta taytay llapayaykuman, wawakunaman, jovenkunaman, sipaskunaman. Rimapayawayku taytallay, parlapayawayku. Ama hina kaspayki misericordiayki ñuqaykuparaq kachun, Señor. Rimapayariwayku taytay, queremos oír tu palabra, queremos escuchar tu palabra, Señor. Necesitamos, Señor. Qanmanta munaniku mastaraq. Qanmanta munaniku mastaraq, taytallay, sunqullaykutaya kichari. Tukuy puñuykunataya wischuy, mana allinkunata wischuy, taytay. Rimariwayku. Usay churikita, Señor, usay siervoykita, Padre. Parlariwayku qampuni, taytay, rimapayariwayku, ama hina kaspayki, misericordiayki kachura ñuqaykupaq. Rimariwayku, mañakuy Dios taytanchikta, Tayta Dios rimapayawananchikpaq, chay palabra sunqunchik ukupi takyaspa, chayman hina ruwananchikpaq, ama vaciulla kutirinanchikpaq. Familianchikkunaman compartinanchikpaq. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Padre amado. Gracias, Jesús, Rey de reyes, Señor de señores. Dios de Abraham, Dios de Jacob, Dios de Israel. Gracias, muchas gracias por todo, Señor. Qanmanya kachun gloria, alabanza. Gracias, Padre bueno. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Jesucristo. Chaypi gracias, Tayta Diosman qukuspay. Tayta Diospa palabranta willawasunchik. Pastor Rufino, gloria. Hermanonchik Rubén presentan a gloria a Jesús. Gloria a Dios. Amén. Dios taytanchik saminchawasunchik panaykuna wawqiykuna kay tuta. Amén. Amén. Haykan kusisqa kachkanchik panaykuna wawqiykuna kay tuta. Gloria a Dios. Dios taytanchikpa presencianpi. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaw panaykuna, gloria a Dios. Chayaramun huk hatun importante Diosninchikpa palabran chaskiykunanchikpa panaykuna. Amén. Mesa kachkan listo panaykuna. Gloria a Dios. Chaynaqa panaykuna, ñuqapaq hatun bendición, hatun privilegio panaykuna pastorninchik Rufino Taype. Gloria a Dios, Diospa kaqninwan kay tuta rimapayaykuwasunchik. Amén. Amén. Haykan saludanchik panaykuna, gloria a Dios, michiqninchik, Pastor Rufino, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Dios taytanchik saminchawasun wawqi panikuna. Llapanchista. Dios yaya saminchawasunchik. Aleluya. Saminchaykuy ñañaykita, wawqikita. Amén. Tayta Dios bendiciwasunchik llapanchikta. Aleluya. Dios taytanchik kaypi kachkan. Gloria a Dios. Gracias kachun Dios taytanchikman. Saludanchik llapallan qawakamuqkunanta kay redes socialnintankama. Dios taytanchik bendecisunki wawqiy pani. Kay horaspi taytanchik huñuykuwanchik. Paypa palabran. Amén. Gloria a Dios. Rimarinanchikpaq. Qawaykusunchik Efesios nisqan libro. Efesio llaqta, Efeso llaqtaman apóstol Pablo. Gloria a Dios, taytanchik usaykurqa vidanta. Hatun kaqraki suqtamanta. Gloria a Dios. Efesios capítulo 6, verso 10. Gracias, kachun Dios ninchikman. Saludanchik sirvanchik Esther Castillo. Amén, gloria a Dios. Gracias, kachun. Amén, gloria a Dios. Kay huñunakuyninchikmanta. Y gloria a Jesús. Para ñuqapaq hatun bendición kaypi tarikuy qamkunawan wawqi panikuna. Amén, privilegio. Gloria a Dios. Efesios capítulo 6, versículo ñataq chunka. Amén. Hawanayman. Dios ayapa, Dios churipa, Santo Espiritumpa sutinpi. Dios taytanchikpa sumaq chuya qillqanta qawaykusunchik wawqi panillaykuna. Llapanchikpañachu kanman. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqi panillaykuna, wawqi panillaykuna. Señorninchikpa tukuy atiyninpi kallpanchakuychik. Harkachikunanchikpaq Diospa qususqaykichik llapallan armakunawan pachallikuychik. Chaynapi allinta takyaptikichik watiqasuqnikichik diablo. Gloria a Dios, taytanchik reprendechun. Mana urmachisunaykichikpaq. Peleachkaqchikqa manam aychayuq tulluyuq runawanchu aswanqa tutayaypi kamachikuqkunapa gobernaqkunapa munaychakuynapa hinaspa altupi mana allin espiritukunapa contranpi. Chaynaqa Diospa qususqaykichik llapallan armakunawan ya pachallikuychik. Chaynapi urmachiq munasusqaykichik, gloria a Dios, punchawpi allinta takyanaykichikpaq. Hinaspa lliwta venceruspaykichik, qaqa hina sayanaykichikpaq. Allintaya sayaychik. Gloria a Dios, chumpiwan hinaya. Chiqap, kaw, gloria a Jesús, kaqwan watakuychik nispa. Qasqu harkachikunawan hinaya allin ruwaywan pachallikuychik. Zapatuchkaq hinaya, gloria a Dios, hawkayay qusuq allin noticia apaniykichikpaq chaylla kaychik nin Dios taytanchik. Llapallanmantapas aswanta iñiynikichiktaya, gloria a Jesús, escuduykichik hina kachun. Chaynapi diablopa rupachkaq flechankunamanta amachakunaykichikpaq. Salvasqa kasqaykichikya kachun, gloria a Jesús, umaykichik harkaq casco hina. Paypi, gloria a Dios, hapichiktaqya Diospa palabrantapas. Chayqa chuya espiritupa espadanmi nin Dios taytanchik palabra. Taytanchik bendice Dios palabranta waqpanikuna, gloria a Dios, suraqikusunchik. Gracias kachun Dios ninchikman. Makinchista huqariykusunchik. Gloria a Jesús. Aleluya. Gracias, papá, y gracias. Gracias, Señor Jesús. Huqariy makita altoman. Ñawinchista qimchiykusunchik. Qimchikuy pani wawqi. Ama qhawakuychu. Ama huk laduykipi kaqta qhawaychu, taytanchik kaypi kaskan. Jesús de Nazaret, aleluya. Dios se halla, Dios churi. Santo Espíritu. Kaypi kaskan. Aleluya. Aleluya. Simikita manchu kichariwaq. Kichari pani, wawqi, kichari. Aleluya. Saqratam sarunanchik. Aleluya, aleluya. Imamancha hamuranchik. Hamurani yupaychaq, adora a Dios taytanchikta. Almayakunayasqa, almayakunayasqa. Kayqa almay papay, kayqa almay, kayqa almay. Kayqa kawsayni, Señor. Aleluya. Adorasun, adorasun, adorasun. Adorasun, adorasun. Dios yayaman. Kaypi chu espíritu muyurichkan, muyurichkan. Bendeciykusunaykipaq, juntaykusunaykipaq, kallpanchaykusunaykipaq, sanoyachisunaykipaq, uqarisunaykipaq. Aleluya. Watasqatkuaskanki, paskarusunaykipaq. Oh, Santo. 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 Sunquykita kichariy, sunquykita kichariy. Llakisqachu hamuranki, unqusqachu hamuranki. Aleluya. Kaypi kaskan chaskiykuwananchikpaq. Chaskiykusunaykipaq, Jesucristo. Jesucristo. Aleluya, aleluya. Aleluya. Adorasun, adorasun, adorasun. Adora y adora y adora y adora. Aleluya, Padre. Aleluya, Señor. Tayta, qammi riqsiwanki, yachanki ñan purisqayta, rikuwanki ima ruwasqayta, yachanki vientuyta, yachanki ñan purisqayta. Mana tukuy sunquykiwan. Tayta, qammi riqsiwanki, Yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ñan purisqayta. Maymanmi risaq, Manchakuywan almaymi yakunayasqa munani qammanta Tayta Espíritu Qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq Aleluya. Qayakamusunki Aleluya. Yanapaway Aleluya. Aleluya. Santo. Aleluya. Adora y adora y adora y pani, adora. Papá, y que vida. Señor, bendecido. Alma y alabasuki. Aleluya. Qayakamusunki yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya. Manachu adorawaq. Kuyasunki. Kuyasunki. Anchatam kuyasunki. Kuyasunki. Aleluya. Adora y adora y que vea Dios presencia. Dios presencia. Aleluya, aleluya. Toca y coeni, toca y coeni, toca y coeni. Señor, toca y coeni. Aleluya. Adora y pani, adora y adora y. Junta y coeti ni kiwa. Maula y rasa kaskani. Juntaba y papay, juntaba y papay. Juntaba ni, juntaba ni, papay. Adoranaypaq, chiqap adoranaypaq, chiqap servikunaypaq, almakuna gananaypaq, palabrayki willakunaypaq. Juntaway, papay, juntaway. Santo Jehová, Santo Jehová. Gracias, Jesús. Gracias, Padre. Gloria a Dios. Aleluya. Bendice palabra de papá. Gracias, Jesús. Amén. Gloria a Dios. Tiyaykusunchik pani. Dios taytanchik yupaychastin. Aleluya. Dios ninchik kaypi kachkan. Haykam iñinchik wawqi panikuna. Gloria a Dios. Dios taytanchik kaypi kachkan. Kuyakuwaqninchik, salvakuwaqninchik. Haykatam salvaykuwanchik. Haykatam kuyawanchik. Gloria a Dios, Jesucristo. Qamrayku, ñuqarayku cruzpi wañuykurqa. Ñuqarayku. Huchasapa chinkasqa purichkaptiy. Wañusqa purichkaptiy. Taytanchik makillanta haywarispa qayamuwarqa. Haykatam qayaykamurqanki. Taytanchik qayaykuwanchik. Pay servikunanchikpaq. Qatikunanchikpaq. Kusisqallaña. Hawkallana. Aleluya. Gloria a Dios. Chaychu mana Diosta servikunchikman. Chaychu mana taytanchikta yupaychanchikman. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Imaña kaptinpas qatikusaqmi taytayta. Qatikuskanim Señor Jesusta. Qatikuskanim Jesucristota. Gloria a Dios. Amén. Dios taytanchik bendeciosunchik wawqipanikuna. Ari manam mawlakunapaqchu. Mawlakunaqa hawapim kachkan. Gloria a Dios. Hayka mawla karqanchik. Ah, mawlam karqanchik puntata wawqipanikuna. Pero kunan taytanchik qarinchaykuwanchik. Kallpata quykusunki. Gloria a Jesús. Sumaqllataña cambiaramusunki. Ñuqa ni corbata watayllatapas yacharanichu. Ni allin bañakuyllatapas yacharanichu. ¿Ah? Purirqani loco hina. Millaypa. Kunan taytanchik chuyancharuwanchik. Musuqerachiwanchik. Haykatam chaynarun taytanchik, aleluya. Kusikuspa qatikuy. Gloria a Jesús. Amén. Ima sumaqmi Dios taytanchik servikuy wawqi panikuna. Ima sumaqmi Dios taytanchik qatikuy. Bendito Jesús, aleluya. Chinkasqa wañusqa purichkaptiy. Amén. Chay San Pedropim tiyarqani ñuqa. Hayka tiyanki San Pedropi, Baquesto harichi. Kay Cerro San Pedropi. Iskaylla, kimsa, tawa, pichqa, suqta, qanchis, pusaq, santo Dios. Llapallanchis yupay. Wakin Pinope, wakin Cosme, wakin Valdivieso. Amén. 5 ventanas, 5 esquinas, creo, ¿no? 7 ventanas. Qanchis chay ventana kachkan imataq. Allá, gloria a Dios. Alabado Jesús, hermano. Siervanchik Esther chayaramun huk lunes punchaw, warmi lentichayuq. Imat kay warmi riman nini. Allintas rimasqa nini. Y paninchik Rayda Loapiwan. Aleluya. Chaypi tiyaykun, chaypi ñuqaqa viviriniyuqlla, churniyuqlla. Gloria a Dios. Culto ruwayta qallaykun rimapayata, imamantacha rimapayawara manam entiendanichu pani wawqi. Taytanchik palabranmanta pero. Gloria a Dios. Hamuq sapa lunesña, sapa lunes aburrikuraniña porque ya mucho ya. Todos los lunes. Tocamuchkanña las tarde ya. Pitaq, hermanokuna, más hermanokuna. Gloria a Dios. Haykata hamuranki chaypi, huklla hamura chaypi. Santa hermana. Pani taytanchik bendisunki. Amén. Hamurankichik achkam chaypi. Gloria a Dios, hermano Nicasio, no, Nicolás creo, ¿no? Ima sutin wawqinchikpa. Hermanonchik Nico. Gloria a Dios, aleluya. Hermanonchik Nicopas chaypi hamura. Compañamurqa. Chaynalla. Ñuqa religioso karqani. Iglesia huk denominación evangélicaman congregarqani wawqi panikuna. Mana yacharqanki ñuqa chaypim congregakurqani. Pastorpaqñam estudiarqani. Pero Bibliamantaqa yacharqanichu. Separata karqa achkaña montón. Chaymi rimapayawan niqan sunqupi ñuqa Bibliataqa yachanim nispa. Imata rimapayanku warmi? Gloria a Dios. Kaypi anexota kichasunchik. Huk rirqani. Chay ukuchapi kasqa ukuchapi. Chay waklaw ukuchapi, uñachallapi, bancapas kasqa tablалlamanta. Imat uñachaman ris ñuqa, ñuqa hatun iglesiaman rini ñuqaqa nispa. Rinichu ñuqaqa. Hermano Cecilio tocasqa tecladonta chay. Gloria a Dios. Y rebelde, orgulloso, religioso. Allinchik purisqani nirqani wawqi panikuna. Allinchik kachkani nirqani, pero pantasqaya purisqani. Ñawsaya purisqani. Haykacha ñawsa puriskanku chayna. Y chayna puriskaqtam taytanchik aysaramusurqanki, aleluya. Kay Diospa obranman, Kayqa Diospa obran wawqi panikuna. Gloria a Dios. Gracias kachun Dios taytanchikman. Allin lugarpim kachkanki wawqi pani. Allin lugarpim kachkanki. Valoray. Valoray. Gloria a Jesús. Chaymi. Ñuqarita munarqanichu wawqi. Primera vez campaña 7 ventana probaron con campaña, hermano. Bonito, hermano. Chayman rirqanchik campañallaman. Pero taytanchik corralaruwan. Lliw ima ruwasqay mal. Ruwani hukta mal. Hukta ruwani llusqinchu. Hukta ruwani llusqinchu. Entendinich ñuqaqa. Imaynanpit kay ruwani kayta. Hukta ruwani fracasani. Hukta ruwani fracasani. Nada. Ñuqa suwakuranichu, ñuqa pitata engañarani, imataq, imaynanpit kayqa riwan. Ripukusaq hukla paista nispay, caprichakuyta qallaykuruni. Ripukusaqmi kunanqa. Sapa punchaw ripukuyllapiña. Ripukusaq, ripukusaq, ripukusaq. Brasilta, o si no, Estados Unidos, o Italia, Españata, mayqintapas ripukusaqmi. Ripukusaqmi. Hayka runam chayna caprichoso runa karqanchik. Caprichoso. Gloria a Dios. Huk italiano runa karqa amigo hina nisunchik. Gloria a Dios. Paywan contactakuruspay. Pusakuwankim nispa. Convencerachini. Ya. Kusisqaña purikurani ripukusaq kunan Italiaman, Siciliaman ripukusaq. Caballoman sillata yachankichu niwan. Claro, ñuqa jineteraqmi kani nini. Hinaptinqa allinta torota michinki niwan. Claro. Ganaderoraq kanipas nini. Ripukusaq torota harkasaq animalkunata kakun campo seguramente, hermano. Chaypim llamkasaq. Qullqisapa kutiramusaq. Hinaspaymi alcalde kasaq llaqtaypi nispa nini. Alabado Jesús, hermano. Uchukchaymantam alcalde kayta pinsarqani wawqi pani llaqtaypi. Pinsaqmi kani chayta. Gloria a Dios. Imaynapas alcalde pas llaqtaypi niqmi kani. Respetawananpaq nispa ya, taqllaykuwananpaq nispa. A veces munanchik taqllaykuwananchikta, ama munaychu chaytaqa. Taytanchikman taqllaykusunchik. Taytanchikman yupaychasunchik. Aleluya. Gloria a Dios. Chaymi taytanchik wawqi pani muyurachiwan ima ruwasqay llusqinchu. Hukta ruwani llusqinchu. Rabiapakuyta qallaykuni. Orgulloso. Riytas munani templo chaynaqa. Gloria a Dios. Pero taytanchik trataraq vidaywan. No sé, imaynatacha qam taytanchik aysaramusuran kay tiyupa wasinman, pero paymi pusaramusunki. Manam qamchu pani wawqiya. Taytanchikmi aparamusunki. Ñuqatapas. Amén. Gloria a Jesús. Taytanchik kawsan. Testimonionchik maychikan wawqi testimoniakunanchikpaqqa. Pero taytanchik willarirkunchik. Gloria a Dios. Taytanchik kamiyaykuwan wawqi pani. Pensarán nunca predicayta, hermano. Gloria a Dios. Gloria a Jesús, hermano. Ni corbata usaytapas yacharanichu. Huk law denominación nisqaypiqa pastorkunallam usaq corbatata. Hermanokunaqa hinallam polontinpas, warminpas, imaynapas. Pantalontin, zarcillontin, vaca hina. Tarrajeasqa, loro hina pintasqa, pastorapas qhispiykurun. Pastora, pastora ovejacha, manacha, cuy imacha. O cuchipas quizás. Mana oveja kanmanchu. Verdadero pastorqa manam cualquierachu wawqi paniykuna. Amén. Como hay pastores verdaderos, hay pastores falsos también, hermanos. Hayka yupaychaychik wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Imanpa riqsinki? Rurunpi. Mana sumaq pachakuyninpichu. Mana sumaq rimayninpichu. Rurunpi. Amén. Gloria a Dios. Chiqap pastorkunaqa manam asalariawkunachu. Taytanchik kuyaqkunam. Iñiywan kawsakuqkunam. Amén. Iñiywan. Mana qullqirayku, mana imarayku, Dios taytanchikrayku. Chiqap qatikunayki. Gloria a Dios. Wakinnin wak pastor sumaqllaña ninku hermano, ñuqapas niqmi kani. Sumaq carruyuq. Respetas ñuqas munaymanchu, ñuqapas quizás, pero nunca mana ñuqa pastor kayta pensanichu waqpanikuna. Hasta kunankama mana entiendeniraqchu ñuqa waqpanikuna. Manaraq umachaymi yaykuwanraqchu. Amén. Ñuqanchik hukllam kanchik, Diospa wawan. Gloria a Dios. Qatikuy fiel taytanchikta. Fiel. Hanaq pachamanmi riskanchik, haykam riskanchik hanaq pachaman. Ñuqanchikpa metanchikqa hanaq pacha yaykuykuymi wawqi pani, aleluya. Manam kaypi imapas kay cargokuna kanmi ari. Gracias kachun taytanchikman, pero chaychu manam salvawanchik ñuqanchikta wawqi panikuna. Taytanchikta qatikusunchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hermana, señorayta nin varios, sierva nispanku, allinmi. Pero ñuqa nini, hermana ni mejor, hermanakuna. Ahí está hermano Nicanor. Hermana nichik. Más, más claro. Alabado Jesús, aleluya. Taytanchikman gloria kachun, aleluya, ojipani. Gracias kachun Dios ninchikman. Porque chay altipakuptinchikmi taytanchik desagrada kurumu ojipanikuna. Ante la caída es el altivez, hermano. Haykam wichiykurunku. Taytanchik bendeciykun. Taytanchik uqariykun. Chayaramurqanki. Pinqaypaq, millapa. Taytanchik cambiarusunki. Ah, haykata cambiaron. Musuqarachisunki. Hamuranki manchaypa. Manchaypa, millapa. Kunanqa musuy musuy kachkankichik. Haykam kachkan musuy musuyllaña. Ah. Gloria a Dios. Amén. Chay wakinkuqa ñuqa chikani yaw, sumaq kachkani yaw, sumaqchu kachkanki, allí, gracias taytanchikman kachun. Wakin ya hasta confiakunkuña paykunanchik nispa. Taytanchikman kachun gloria wawqi pani. Qunqurakuy, humillakuy. Humillakuy, taytay gracias. Qamman kachun gloria. Qamman kachun gloria, aleluya. Carguyuq, mana carguyuq, hermano, sirvikuy fiel taytanchikta. Amén. Capitán kanki, directiva kanki, mana kanki, fiel qatikuy taytanchikta. Fiel qatikuy, firme. Yupachay Dios ninchikta, aleluya, santo. Si qam kachkanki imaraykupas kaypi, tiempoykitam perdichkanki. Manam chay taytanchik munanchu. Si qam sipakucharayku kaypi kachkanki, panichanchik taytanchik kamyaykurun. Sumaqllatan takiykun. Ari, allinmi qhari piensanchik soltero kaspa casarakuyta, soltera kaspa casarakuyta. Hayka munanchik casarakunanta joven cuando waqpanikuna. Munanchikmi, pero taytanchikpa voluntadninpi. Taytanchikpa nisqanpi. Gloria a Jesús, aleluya. Santo es el Señor, aleluya. Huk wawqinchik waqasqa chay wawqitaq mana nunca rikuranichu waqaqtaqa. Huk vez rikuruni waqaq chaypi. Waqas chaypi, vigiliapi. Gloria a Dios, kusikuruni. Santo Dios. Kusikunim chay chay altarpi, chay altarpi waqanku pani total huk hucha hinaraq wiqinpas chay hatun bendición wawqi pani. Cualquiera manam chayta ruwanchu. Warmi manam cualquiera. Pero chayta maskay wawqi pani. Y chay wawqinchik chayta ruwasqa kusikuruni ñuqawaqpi ni. Qué lindo. Pero mana waqasqa Diosmanchu, sino que gloria a Dios. Imataya waqarqa? Ana hina waqarqa. Ana waqara, ¿sí o no? Mana wawayuq kani. Qulluq kani. Chaymi qarin nichkan rik. Ana, imanasqa mana mikunkichu? Imanasqa waqachkanki? Imanasqa llakisqa kachkanki? Waqarqa, imam viday kanqa, imam viday kanqa. Haykam chayna waqanku, imam viday kanqa nispa. Wak hawapim waqarqanchik chayna, kunanqa manañaya. Kunan Dios Yaya, Dios Churi ñuqanchikwan, aleluya. Aleluya. Ima faltawasun? Mana. Claro, caminon puriptiki, ¿ah? Si llusqiykurunki, ay, sí, hermano. Ay, fracasas. Chaymi ñuqanchik caminonpi qatikuy. Fiel, hermano. Ama llusqiychu chaymanta. Hayk'apkamata kayllapi kasaq. Siga adelante. Fiel, demuestra. Demuestra taytanchikman gloriata huy. Fiel, hermano. Manam sirvanchichu uqarin runataqa, taytanchikmi uqarinqa. Hayka obrerokuna kaypi kanmanña, pastorña kachkanmanku, imaynanpi chay mana uqarinkuraqchu, mana kankuraqchu. Echachkan culpata sirvaman. Paychu uqarin? Taytanchikmi. Es el Señor. Uno, hermano, hermanas. Taytanchikmi uqarin. Gloria a Jesús, aleluya. Paymi riqsin sunqunchikta. Paymi riqsiwanchik wawqi pani. Gloria a Jesús. Chaymanta cuidakusunchik. Ama waqaychu runapaq. Ama waqaychu pimanpas. Waqasun taytanchikman. Chaynaqa wawqi panillaykuna. Iglesia Éfeso llaqta, Iglesia San Pablo llaqta, wawqiykuna, paniykuna, chaynaqa Señorninchikpa tukuy atiyninpi kallpanchakusunchik. Gloria a Dios. Kallpanchakuy. Harkachikunaykichikpaq Diospa qususqaykichik llapallan armakunawan pachallikuychik, chaynapi allinta takyaykunaykichikpaq. Chaynapi watikasuqnikichik Satanás mana urmachisunaykichikpaq. Peleachkaq hina, gloria a Jesús. Peleachkaq hina, ñuqanchik peleananchik wawqi pani, aleluya. Piwantaq peleachkanchik? Saqrawan, kay mundowan, aychaykiwan ya. Haykataq aychanwan peleachkan? Ñuqapas aychachaqa manam orakuyta munanchu. Alala yaw chirikamuchkan imayna hatarisqa uraqa. Orakusun, manam. Puñukusunchik. Quni qunichik kamaykipas a veces. A ver, hatari 4 de la mañana qunquraykuri. Manam. Gloria a Dios. Aychanchikmi rik chay. Pero munanki qam imaraq orakuyman sapa madrugada 3 de la mañana tawa. Munawanchikmi, haykataq munanchik. Gloria a Dios. Aychanchik. Munanchu. Ayunayta munanchu. Haykata ayunukuachkanchik. Hukchalla. ¿Ves? Wakinta aycha hanaykurun. Mikukuykuy kunanqa. Tarichkaspallaq mikukuykuy. Taytanchik qawasunki. Ceviche. Ahora imaninkitaq? Kunanllam kayqa riki kanqañachu ma. Hinatapas ya. Huk semanam ayunakusaq nin. Mentira, hermano. Wichiykurunki. Ñuqataq kunan madrugo esposaymi wiksayakuruspa taytanchik quykuwan huk wawatawan wawqi panikuna. Kimsa punchaw wasipi kachkan altawan llusqirunña operaykurun. Gloria a Dios. Ñaqa madrugo vamos cuñaday yanukurus caldota temprano. Ña qarayku ruwasqaña. Pa mikuykuruya nispa. Mana kunan riki estomago chaymi samaykuchkan. Qayna punchawpi samaykurqam kunanpas samachaykuchun ya. Pero qaraykurinkiñataq allinmi mikuykuychik qamkuna. Gracias. Chao. Templom pasakunay ñuqapaq. Papaypa wasinmi rinay. Ah. Aleluya. Chaynachu qam allintachu sujetach bozalwanchu hapichkanki aychaykita waqi. Biblia nin bozalwan hinas. A veces caballo hinas kay aychanchik. Cabresto necesitan, ¿sí o no, waqi? Ichuqman, ichuqman. Manejan allinta waqi pani. Maypita anejan? Ayunuman yaykurachiy. Ayunuman kimsa punchaw yaykurachiy. Seco, hermano, ya. Haykam chayta ruwachkan. Gloria a Dios, aleluya. Chaypiqa puñuypi chay templo puñuynikim chinkarunqa. Chay templo puñuqkuna uyarikuychik. Aychaykim chay hanaykusuchkanki. Y supay mana allin chayllataña llamkaykaramun. Llamkaykaramun aychaykita ya hasta ya. Hukllawakuykurun ya. Haykakuna punchaw mana hamunkus temploman. Pikunataq hay espiritualkunachu o carnalkunachu? A ver, ima ninkichitaq? Aychan puriqkuna. Espiritualpi puriqkunaqa Espíritu Diosmi tomal vidaykitam paymi paymi gloria a Dios hapirun. Payñam guiakusunki. Payñam pusasunki. Temprano pues hatarachisunkim. 1 de la mañana hatarachisunkim. Orakuy, Santo Dios. Ima kusikuymi orakuy. Qhaway Bibliata, gloria a Dios, Santo. Yanukustin locochayana. Con wasipi ñuqa yanukuchkani. Pachata taqsachkani. Locochayaña, takikustin. Gloria a Dios. Ah. Corrillana temploman correnaypaq, aleluya. Alabanza churaykuruni, gloria a Dios, aleluya. Allin willakuyta. Hayka uyarinchik allin willakuyta, aleluya. Akuña con akuña kusikuq takikustin wawqi pani. Wakinku pavo real hina purichkanku. Apare, apare, warma, apare, warma, hatariya warma, hatariy kanan. Aqchachkan wawanta. Yaw, apare, qilla. Terrible, hermano. Aychampi. Chay aychan puriqkunam chayta ruwan. Huk espíritu puriqkuna manañam. Primero orakuchkanmi wawanpaqpas. Papá yanapaway. Papá yanapaway. Hayka munanchik taytanchik kawsakuyta waywan wawqi panikuna. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Mayna sumaqmi Dios taytanchik kawsakuy wawqi panikuna. Pero chaypaqsi ima nichkan? Kallpanchakuychik. Amén. Wawqi panillaykuna, tukuy atiyninpi kallpanchakuychik. Imapaq? Kay aycha ama venceykurusunaykipaq. Imapaq? Kay mundo ama gustaykurusunaykipaq. Gustachaykurusunkim niki. Ahora qawachaykurus celularchaykuna hukllaykim televisión kachkan. ¿Sí o no? Bolsillokupi televisión kachkan. Carropis urquykuraqmi. Hasta templopis urquykuraqmi. Poder la sangre de Jesús. Hayka yupaycha tayta panikuna. Chayta chayman, chayman, chayman pusaykurusunki. Supay mana allin aysaykurusunki. Ya está ya. Comunión taytanchikwan. Manaña kananchu. Manaña kananchu. Hina pay puriyta qallaykun kay. Manaña mayman richkaq hina. Yachankichu mayman risqaykita. Hapisqaykita hatarinki, yuyarisqaykita ruwanki imatapas. Templo, no, hoy día, mañana voy a. Llamkakuchkanki imapas hina wasikipi llamkakuchkanki, ja, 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 vecinokuna hamurun parlakuchkanki, ñañay, turiy, allinmi riki, ari ya. Negociomanta, qullqimanta rimakuchkanki. Y sumaq chay saqra desviarusunqa wawqi pani. Orakunkichu, Bibliata qawanchichu. Chaytam taytanchik niwachkanchik. Gloria a Jesús, kallpanchakunaykichikpaq. Gracias, papallay. Harkachikunaykichikpaq Diospa qususqaykichik Taytanchik haykamanta quykuwanchik kallpata wawqi pani. Haykaman quykuwanchik atiyninta wawqi pani, aleluya. Ima allinmi Diospa atiyninwan huntachikuy. Haykam taytanchikpa atiynin huntarachikunkichina. Haykam huntarachikunchikna, aleluya. Huntachikuy. Fuego kachun vidaykipi. Gloria a Dios. Wakinkupa man. Mayantaña natim nada. Gloria a Jesús. Chaytaq altarpi tarisunchik orakuy pani. Tukuy chay wasipipas chaqay nichkan taytanchik ñawpayawachkanchik wasipipas yuyaymanaspa taytanchikman wawqi pani. Orakustin, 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 orakustin. Presencian sentinaykikama, waqakunaykikama. Aleluya. Ama hatarichu. Mana Dios presencia sientespayki wawqi panaykuna. Ama hatarichu. Harkachikuychik. Gloria a Dios. Hususqaykichik llapallan armakunawan. Pachallikuychik, pachakusunchik. Chaynapi allinta takyaptikichik watiqasuqnikichik diablo. Pitaq watiqawachkanchik? Diablo. Que el Señor reprenda. Supay mana allin. ¿Ah? Claro, chat ñaqa, hermano, reprenden awanka. Clarito, hermano, uno se nota, hermano. Hamuchkan chayta, pay manejamuchkan, orakustin. Puntaypi chikawan chico muchanakuchkan. Y a veces mana munastin qawariykunki niki. ¿Y qué cosa viene a la cabeza? Dardos del maligno. Y más allá, fuera demonio, sal ahora. Se va, hermano. Poder en Jesús. Wakinnin gustachkanña. Chaymi peleachkanchik saqrawan wawqi pani. Y hamuni meditastin, predicaq richkani, ah. O sea, kayqa riki, achkacha huñunakustin riki kachkan kaypi, wakpi, kaypi churapanakuspa kachkan riki. Imapaq? Imaynapas harkarasunaykipaq. Imaynapas mana qam Diospa glorianta qawanaykipaq. Hayka yupaychani waqpanaykuna. Imaynapas ama consagrakunaykipaq llamkachkan. Supay mana allin llamkachkan. Wasikipi llamkachkan. Piwan? Mana iñiqkunawan, qusaykiwan. Mana richkanki templota. Kamyapakuruspayki, aw? Imaman richkanki? Imayki chay kachkan templopi? Alabado Jesús. Tukuymi kachkan kay pachapi wawqi pani. Kay pachapi kachkanchik. Kay mundopiraqmi kachkanchik. Peligranchik sapa punchaw. Wawqi panillaykuna, aleluya. Pero chaymi taytanchik niwachkanchik, kallpanchakuychik, pachallikuychik. Llapa arma qusqaykuwan qunay, gloria a Dios. Nin, arma, gloria a Jesucristo, armakunawan pachallikuychik. Chaynapi allin takyanaykichikpaq, allin sayanaykichikpaq. Haykam sayachkanchik allinta. Gloria a Dios. Allinta wawqi sayanki, ah. Allintam sayanki. Párate firme, hermano. Huk masamasi kaypi convertikuruni. Hinaptin paypas churakarawan corbatanwan, gloria a Dios. Sumaqllaña. Ayunoman, hakuchik ayunoman. Huk pista niwan, qatisaykim imaynapas Rufino niwan, qatisaykim risunchikmi nispa. Ya, nini, gloria a Dios. Kusikuni, gloria a Dios. Manam kayqa mawlakunapaqchu wawqi ya. Allintam hamuyta qallaykun, allinta, allinta hamuchka, hamuchka, hamuchka. Qipan, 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 ya está, hermano, qipayta qallaykun. Ancha haykapmi takyarunkuna. Wayqiynikichik quizás chaynaña hamuchkankichik. Amaña risaqñachu. Pasakuy mejor wakmanña, pasakuy, pasakuy wakmanña. Mejor cantorantimanña pasakuy nispa huk. May hermano Agustín Quispe. May wawqinchik Agustín Quispe. ¿Dónde ese varón? Orakusunchik wawqinchikpaq. Manam haratukuychu, pero wawqi pani cuidakuy. Cuidakuy. Allinta sayay. Ñuqa hamuchkan iglesia kasqayki musuqkuna hamuchkanmi. Huk maqtiku allinta haratukuspa hamuchkan allinta. Na. Qaynalla nini. Josué. Sayanka allinta ma nini. Sayanka allinta mijo. Sí, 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 como Pedro hina chapito, amén, manam negasaqchu nichkan. Allin sayanaykipaq juntachikuy atiywan. Atiywan juntachikuy. Llénate el poder de Dios, hermano, llénate. Hermano, si qam mana Diospa atiynin juntasqaraqchu kachkanki hinapaykiqa manam allintachu peleayta yachankiraq. Manam yachankichu. Manam yachankichu peleayta. Señorninchik Jesucristo ejemplota qowanchik. A ver, qawayki manaraq bautismomanta qipaman pay milagrokunata ruwarqa? Saqrawan manaraqmi ministerion manaraqmi karqaraqchu qawanchikmi. Hayka yupaychawaqman taytanchikta. Gloria a Dios. Chay bautizakuyusqanmanta punchawmanta taytanchik hanaq pachamanta hamuyku forma paloma nisqa Bibliapa, oh. Taytanchik huntaykurqa atiywan. Chay punchawmanta qhawariy Bibliapa wawqi saqrawan puñu a puñu peleayta qallaykun. Saqra kata katayta qallakuykun. Y hatarikamuyta qallakuykuntaq mana allin. Maymanta yaykuykun 40 día ayuno. Tentación hamurun chaypi, aw? Yarqaymanta kachkanka, a ver, tantayachi mikuy kayta. Qusqay kay llapallan kaqta adoraykuway nin. Uy, kay saqra, ñawsa. Uy, mana cuentata qukunchu, pim kara Jesucristo. Si payta tentarqa, hukay sacha verde sachata, ñuqanchik kanchik chakisqa sacha, imata ñuqanchik kanchik wawqi panaykuna. Paymi verde sacha. Ñuqanchikman hamuykunqa riki. Pero paywan atiyninwan kachkanki hinaspaqa allintam sayanki. ¿Sí o no, hermano? Allintam sayanki. Allintam sayanki, gloria a Dios. Aunque digas, ya no puedo, manaña atiniñachu, say allinta. Ayunoman corre. Laqampa qunquranpa chay achikay wasipi. Secreto, hermano, arma poderoso, rodilla, hermano. Qunquray, qunquray, qunquray. Ataque hamun. Wasiman chay imatapas dejay qunqurakuy pani. Pampap qunqurakuy. Chaypi waqay, taytay, aquí estoy. Yanapaway, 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 papay, yanapaway, yanapaway, yanapaway. ¿Usted cree que, hermano, taytanchik manachu yanapasunki? Ruwanqam obrata. Obrata ruwanqam. Huntachikuy chaymi wawqi pani. Ñuqa qanchis killayuqlla taytanchik huntaru atiyninwan. Doctrinampi kaspay. Huk watam doctrina kaypi, ¿verdad? Bautismopaq. Ñuqa qanchis wata, qanchis killa. 28 julio entrevistapi. Gloria a Dios taytanchik. Huntaykuwarqa atiynin wawqi paniykuna. Amén, qanchis killa kachkaptiy. Wakinnikichikta hayka watayuqtaya. Paypa wawanta qunquranpa taytanchik huntarun atiywan. Ayuno, pero hermana Hernán, hermano. Eso nunca olvido, hermano. Qunquranpa este soldado, hermano, orakurqa allinta, ¿verdad? Allinta orakurqa. Gloria a Dios, hermano. Chay qunquranpa ahí, ahí, ahí. Clarito, hermano, ñuqa sintieron, hermano. Como un fuego, hermano, así. ¡Sa! Qunquranpata, mani, qunquranpata huntarun atiyo. Ñuqa nichkani, kunallan ñuqamanpas, ñuqamanpas. Nada, ñuqaman mana. Santo Dios. Ñuqa, ñuqa, juntaway, juntaway, nada, hermano. Poder en Jesús, imata faltawan ñuqata nispay. Imam faltawan nispay, imam faltawan. Iñiyninchik mana kanchu. Tayta iñiyta quway. Ama rindikunanchikchu wawqi pani. Huntachikuy pani wawqi. Amén. Y un día llegó 17 de julio, cumpleaños de hermana Vanessa. Y chay tuta taytanchik juntaron wawqipanikuna. Hayka yupaychanchik wawqipanikuna, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Manchakuqmi kani carro predicayta. Pastorninchik Aníbal allinta predicaq riki. Papelman copiakuq kani, waknachatam predicasaq nispay. Hinaspa huk qhari tukuspa rini riki, kunan predicamusaq carropi nispa. Mana bautismo espirituyuq riki. Predicayta qallaykuspa maulayaruni carro. Rimayta atinichu. Santo Dios. Pero maypacham taytanchik juntaruwan wawqi pani, ya está ya. Waqakuyta qhawaruni carro waqakuchkaqta, hukta qhawani waqakuchkaqta, hukta qhawani waqakuchkaqta. Y Dios cuando ministra, hermano, ves cómo Dios lo hace, hermano. Hayka yupaychanchik panikuna, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Manam qamñachu, Chuya Espíritu vidaykita usachkawaq panikuna. Amén. Maulay, maulay, manam kan kunan fuerte. Gloria a Dios. Hayka yupaychanchik alabay waqpani ampuñuchu. Aychayuq, manam peleachkankichik. Aychayuq, tulluyuq runawanchu, aswanqa tutayaypi kama, gloria a Dios, kamachikuqkunapa, gobernaqkunapa, umachiqninkunapa, hinaspa altukunapi, mana allin espiritukunapa contranpi. Kay supay mana allinmi kachkan kay pachapi wawqi pani munaychakuchkan. Manam Dioschu gobernachkan kay pachapi wawqi panikuna. Saqram gobernachkan. Supay mana allin munanchakurun. Por eso vemos tanta injusticia, hermano. ¿Sí o no, hermano, hermanas? Gloria a Jesús. Supay mana allin. Pero chaypi chawpinpim taytanchik akchiyta ruwawanchik wawqi panikuna. Haykam akchiykanchik, aleluya. Akchiy kay wasikipi, akchiy kay familiaykipi wawqi pani. Akchiy kay. Chay akchiy kanaykitam Satanás mana munanchu. Mana munanchu. Munan mawla kanaykita. Wis, imaynam waspilla, waspinaykitachu ima ninmi. ¿Ah? Husnilla, husninaykita. Mana rawranaykita munanchu. Yanukunqa husnillawan yanukuwaqchu. Manam riki. Chay arunna husnilla husnikuchkan. Ñuqanchikqa rawrarinanchikmi wawqipanikuna. Rawrarisunchik. Echa leña al fuego. Amén, gloria a Dios. Joven cuando nos aconsejane, echa leña más al fuego. Joven kachkaspayki, ¿tiene bautismo? Manam kanchu sirvo. Kasarakuyta piensachkaniña. Por favor, nena. Kasarakuyta piensankiña. ¿Tiene bautismo Espíritu Santo? Manam kanchu. Ni piensas. Es así, hermano, es verdad, ya es claro, hermano. Chay wawqinchik kachkan warmiraykucha. Chay paninchik kachkan qariraykucha. Así es, hermano. Taytanchik munan juntaruwananchikpaqmi. Y acaso taytanchik, no, él, hermano, pay riqsiwanchik, ima sunquyuq hamusqanchikta riqsiwanchik ya. Chayna jovenkuna hamun, casarakusqaña, nispa. Orakuchkani panichaypaqmi, nispa. Kanchu bautismo wawqi? Manam kanchu. Hayka wataña kachkan? 10 watañam. Imam pasaykursunki? Juntachikuy atiywan. Juntachikuy. Gloria a Dios, aleluya. Chayna casarakuykurunki. Allin erusunki. Claro, luna de miel allin kaykurun ari killa, iskay killa, kimsa killa, wata. Chaymanta rikunkiñachu. Mayta paninchik, maypiya kañachu. Chaynachu manachu panikuna. Es así, hermano. Jovenkuna, bautismo Espíritu Santoyuq mana qamkuna así nomaya casarakunaykichu hermano. Bautismo mana bautismoyuq chaynawan panikuna. Si chiqap sirvikuyta munanki Diosta hinaspaykiqa. Hayka yupaychaychu wawqi panikuna. Huk hermananchik Ruth sutiyuq kan Amawtapi. Qaynallat predicaq rirqani Amawta taytanchik Clarito, hermano, rimapayawan. Ni wawayta, tú vas a ser esposa del pastor, pero cuídate. Cuídate. Y más que tú pasas, pues cualquier día voy a decirlo. Un joven que ama a Dios. Hayk'allapanikuna. Jovenkuna, orakuychik. Qullqiyuq kaqwanmi casarakuyta munani. Gloria a Dios. Ñuqa Diosta sirvikuyta munani waqpanikuna. Hayka munan Diosta sirvikuyta. Chayta munaychik. Sirvakukuna, orakuychik. Sirvikuyta munayki taytay. Pero quway huk esposota, qam serviqta, qam kuyaqta. Ama fracasanaypaq. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynachu manachu waqpanikuna. Pastor niykum chayta yachachiwanku. Domingo punchaw reunión, rikurimunkuchu. Miércoles punchaw reunión, rikurinkuchu wakinku. ¿Qué cosa quieren? ¿Quieren plata? Váyanse a buscar plata, pues. ¿Quieren plata? Corrichik, maskamuychik qullqita. Chiqap serviqkunam kaypi kachkan. Waqakuspa nirani gracias, papay, kayqa kaypi almay. Sirvikuyta munayki. Wakinku, kayta ruwaqchu? Manam tiempoy kanchu. Tardeñam hamusaq. Trabajoymi. Como ñaqa huk hermano. Hermano, trabajo kunan kas culto misionero. Ñuqayku kasqayku kas kunan culto misionero, hermano. Kaymanta correyendo pawasaq chayman. Gloria a Dios. Amén. Hermano, tutam llamkasaq niwan. Por favor, nene. Tutam llamkasaq. Deja chayta hamuy cultoman. Dije, trabajoymi. Taytanchikmi respaldasunki. Imayna ñuqa faltakusaq huk culto kachkan especial, kachkan Dios ruwana. Trabajoymi chaypi kakuchkasaq. Valenkichu obrero kanaykipaq chaynapaq. Dios munan valiente runakunata, warmikunata. Haykam valiente kayta munankichik. Josuetam Dios taytanchik nirqa, esfuérzate, valiente kay, valiente. Valiente kay, maypipas batallapi kachkan puntapi, ñawpaq waqpani. ¿Sí o no waqpanikuna? Chaypi kachkan, chaypi kachkan, chaypi kachkan. Chaypi kay wawqi pani. Gloria a Jesús. Orakusunchik, amén. Tukuykusunchik wawqi panikuna. Taytanchik kaypi rimapayawanchik. Wasikichikpi qawaykuychik tukuy qalay versículota. Taytanchik wawqi pani juntachikunanchikta munan. Ñuqanchik engañakurunchikman apariencianchikwan, pero imayna sunquyuqmi taytanchikta qatikuchkanchik. Ima sunqum qatikuchkanki taytayki taytanchikta. Taytanchik aparamuwanchik llapanchikta wawqi panikuna. Gloria a Dios. Seriki. Gracias, Padre. Aleluya. Hamuy kay ñawpaqman orakuykusunchik ya. Mañakusun taytanchikta. Qapariy taytanchikman. Mana mawla kanaykita munanchu taytanchik. Ama mawla kayta munaychu. Sunquyki imaynam kachkan? Imaynatqa sunquyki? Chiqamchu kuyanki taytanchikta? Chiqapchu servikuchkanki taytanchikta? Imaraykum kaypi kachkanchik? Ima sunqum kaypi kachkanchik? Riqsikunanchik ya, riqsikusun. Ahora imaraykutaq kaypi kachkanchik? Kuyaspachu? Si qam kayta ruwachkanki allinmi. Taytanchik kusikun. Kaymi waway nisunki, kaymi waway. Aleluya. Aleluya. Gracias, Padre. Gracias, Padre. Adora Taytanchikta. Jesús kaypim kasqa. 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 Aleluya. Jesús kaypim kasqa. Jesús kaypim kachkan. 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 Aleluya. Adorayki. Yupaychayki. Cristo Jesús. Adorayki. Yupaychayki. Aleluya. Cristo Jesús. Qapariy taytanchikman. Llapallanchik. Kayqa quechua rimaq papay wawaykikuna. Adorasun. Huñunakuniku wasikipi. Llapallanchik. Chuya Espíritu. Yupaychasun. Chuya Espíritu. Llapallanchik adorasun. Kawsay Aleluya. Iñiy kaypi kasqa. Aleluya. Llapallanchik adorasun. Adoraspa, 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 adoraspa. Gloria a Dios, Santo Jehová. Gracias. Llapallanchik. Yupaychasun taytanchikta. Adorasun. Kayqa viday. Kayqa viday. Kaypim kachkani. Kaypim kachkani. Adorasun. Jesús. Llapallanchik. Kaypim kachkani. Yupaychasun. Llapallanchik. Clama, adora taytanchikta. Adorasun. Jesús. Kawsaq Diosta. Jesús. Llapallanchik adorasun. Libertaway, libertaway, papay. Libertaway, taytallay. Señor. Yupaychasun. Almayta mayllaykuy. Almayta mayllay, sunquyta mayllay. Mayllay, taytayni, mayllay, mayllay. Huchasapa wawaykita. Chuyanchaway, chuyanchaway. Chuyanchay vidayta. Kawsaq Diosta. Rimari, rimapayay, rimapayay. Kuyaykim niy. Adora Kim Tayta. Yupaycha Kim Tayta. Adora Kim Tayta. Yupaycha Kim Tayta. Sutiyaykim Chuya, chuya, Chuya. Chuya. Sutiyaykim Chuya, chuya, chuya. Adora. Adoray Kim Tayta. Yupaychay Kim Taytalla. Adoray Kim Tayta. Yupaychay Kim Taytalla. Sutiyaykim chuya, chuya. Adoray, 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 adoray. Aleluya, aleluya, aleluya. Adoray, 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 adoray. Kim Tayta. Señor. Adoray Kim Taytalla. Yupaychay Kim Tayta. Santo. Adoray Kim Taytalla. Sutiyaykim chuya. Chuyanchay. Chuyanchay, papay. Chuya. Chuyanchay waykikunata. Chuya. Chuyanchay. Sutiyaykim chuya. Chuyanchay. Chuya. Lluqsi supay mana allin. Chuya. Lluqsi supay mana allin. Lluqsi supay mana allin. Lluqsi supay mana allin. Lluqsi kunan, lluqsi. Lluqsi kunan, lluqsi. Fuera en el nombre de Jesús. Fuera en el nombre de Jesús. Fuera en el nombre de Jesús. Sal ahora. Fuera en el nombre de Jesús. Libértame, dile, libértame ahora. Libértame ahora. Libértame ahora. Oh, gloria a Dios. Libértame ahora, dile, libértame ahora. Libertad ni, libertad ni. Paskaway ni, paskaway kunan, paskaway papay. Paskay papay, paskay watasqam kachkani. Paskay watasqam kachkani. Fuera en el nombre de Jesús. Sal ahora. Fuera en el nombre de Jesús. Y adora, y adora, y adora, y padre. Adora y Dios de Picaska. Aquí está el Espíritu de Dios. Aleluya. Oh Santo. Toca y cueni. Quebranta vidaita. Quebranta vidaita. Quebranta y papay. Juntame a ti, Nikio. Juntame a ti, Nikio. Juntame a ti, Nikio. Juntame a ti, Nikio. Aleluya. Oh, Santo. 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 Santo, aleluya. Santo. Santo, aleluya. Santo, aleluya. Adorazo, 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 adorazo. Ahí viene la presencia de Dios. Adorazo, Dios taytanchikta. Adora y adora y adora. Gloria a Dios, gloria a Dios. Adora y taytanchikta. Junta vení, junta vení, junta vení. Juntabay papay, juntabay kuna, juntabay kuna, juntabay kuna. Juntabay papay, juntabay. Lléname tu poder, lléname tu poder, lléname tu unción. Aleluya. Gracias, Señor Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Padre. Gracias, papá N. Taytanchik oratroanja. Amaña huchapakuynachu. Amaña huchapakuyñachu. Amaña. Amaña huchapakuyñachu. Allinta sayay. Allinta sayay. Sayay allinta. Gracias, Padre. Hamunqañam taytanchik. Gloria a Dios. Ay, Santo Dios. Gracias, Padre. Gloria a Dios. Amén, hermanos. Kutirisun lugarninchikman. Taytanchik yupaychastin. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Gloria al nombre de Jesucristo. Dios taytanchik panikuna kaypi presencian kachkan panikuna. Haykan sientinchik presencianta panikuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik rimapayaykuwanchik kay tuta panaykuna. Gloria a Dios. Diospa atiyninwan pachakunanchikpaq panaykuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynata panaykuna kachkan saludukuna. Gloria a Dios. Aleluya. Kay programa allin willakuy chayashkan panaykuna provinciakunaman, distritokunaman, caseríokunaman panaykuna. Gloria al Señor. Llaqtachakunaman panay wawqi chayashkan kay programa kay allin willakuy panaykuna Diosninchikpa simin. Gloria a Dios. Kachkantaq saludo paninchik Vanessa Tantawilca, Sergio Condori, gloria a Dios, Auro Yucra, wawqinchik Daniel Cruz, paninchik Janet Moreno, gloria al Señor, Aidelus Tito, Pastor Samuel Cruz, wak Churcampa, Paucarbamba nisqanpi waqpanaykuna, kaynipa chaypi karqa campaña, gloria a Dios, kachkan Radio 104.7 FM waqpanaykuna, kachkan hina kikin llaqtapiña kachkan chay radio waqpanaykuna, gloria a Dios, y waqpanaykuna chaypi kachkan achka almakuna waqpanaykuna, amén. Gloria al Señor, que wawqinchik Franklin Avendaño, gloria a Dios, Secuani, Cusco. Haykam saludanchik waqpanaykuna, Luzmila Torres, aleluya, Vicente Cayo, Regina Astopillo, gloria al Señor, Mariela Colaca, Sofía Sinsaya, paninchik Vilma Tapia, gloria al Señor, aleluya. Saludokunata waqpanaykuna apachikamuwanchik. Hayka ñuqanchik saludanchik waqpanaykuna. Aleluya, saludanchiktaq michiqninchik Esther Castillo, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Chayna waqpanaykuna despedikunchik, gloria a Dios, kay aleluya kay plataformamanta wawqipanikuna y kay qatiqninchikkunamanta mantawan wawqipanikuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Chayna wawqipanikuna mañakuykusunchik ofrendakunapaq y diezmokunapaq wawqipanikuna. Gloria a Dios.